Shooshanqete angasi lowo geeshsha diriirte no, reyote diikkitinona heeshshote massagganno. Rahe dibagannohe, atiwa giddorono dhaggete baxillisi lubbuwa goshooshanno. Dhaggete baxillisi lubbuwa goshooshanno. Yesuusi baxilleho cubbinkera reyinoho. Ammannisiha ikkiro lubbote xagichoho. Maganu shaqqilleho mallaada diegenneho. Mootichi baxantinoe roduuwi, amuwi, annuwi hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassaminoha ikko. Konni dani hananfoommota Maganu qaali xiinxallonke Maganu eltoyi xiimbanni techo leekki rosi aana hee'noommo. Mittimma Yesuusinni yaanno sasu agani birxichinni yaate. Maganu fajjo ikkiro techo xiinxallonke birxicho ikkaahu mittimmate lawishshubba woyi mittimmate lawishshubba yaannoha ikkawo. Tenne xiinxallono assineemmohu roduu qeesichu Beyyene Baraasihu ledo ikkawo. Mootichu batise maassi'raonketa ammanneemmo. Techono addi addi xa'mubba kayisanna paasteri dawaranna hattoonni sa'neemmoha ikkawo. Umo xiinxallonke hanafankera albaanni Maganu addi asse xawisaonke gede, addi asse maassi'raonke gede, macciishshanoonkenna daa''atanonkeno Mootichu addi asse tenne xiinxallo widoonni maassi'rawo gede Paaster Beyyene Leyo huuccatto assi'neemmo. Annanke kalaqaanchonke galatu ayirrinyunna guweenyu ate Maganinkera ikko. Ati kaayyo yiteennanke mitteenni qaalekki la'nammora dandiinoommo daafira Mooticha galaxxineemmohe. Qaalikki hunda tsaafami wote Qullaawu Ayyaaninni tsaafamino. Qaalikki anni Qullaawa Ayyaanaati. Xa tenne saate ninke qaalekki la'neemmo wote qaalikki tsaafami wote anna ikkinohu xa ninkera qaalikkita fiche kulaanke gede, qaalekkita tiro kulaanke gede huucci'neemmohe. Anna rodii'ya qaalekki kulleemmo wote uminke qaale agurre ate qaale kullammora ate ayyaani massaganke gede arrawonke surrenke baala ate ayyaani massaga gede huucci'neemmo. Tenne sokka macciishshitaare baala addi assite maassi'rattora huucci'neemmohe Mootichinke Yesuusi Kiristoosi su'minni. Ameen. Ameen. Paaster Mootichu batise maassi'rohe. Techo xiinxallonkera qummeessa ikkitawoti Maganu qaali base noohu umi sokka Qorontoosi beetekiristiyaanera Qorontoosi mannira sonkoye umi sokka fooliishsho 12 kiiro 12 aana ikkitawo Maganu qaali togo yawo. Bisuno mitto ikkewonte gede duucha bisu miilla anga, lekka, ille yaate duucha bissano heedheenna mitto biso ikkitewonte gede Kiristoosino qole hattooti yaa. Galagale nabbaweemmo. Bisuno mitto ikkewonte gede duucha bisu miilla anga, ille, lekka yaate hattono lawinorichi duucha bisu miillano heedheenna mitto biso ikkewonte gede Kiristoosino qole hattooti yaa. Baxantinoe roduuwa, Maganu qaali giddo xiinxallineemmo woyite duucha lawishshubba la'neemmo. Lawishshaho yineemmo woyite mitto coye ikke hee'reenna leellishawori kayinni rosiisawo rosi kayinni hakko coyinni saeo hakko lawishshinni lowo geya saeoricho ikkinota la'neemmona techono hattoo lawishshubba addi addita Paaster Beyyene ledo kayinsanna xiinxallinanni sunfeemmo yaate. Paaster, umi xa'mo'ya ikkitaahu Hanni Maganu manni daafira haransite xawisattonke. Ishi xa waannu birxichi yaannohu mittimmate xaa geeshsha la'nanni hee'noommohu. Onte ge xaa geya mittimmate addi addi ayinati birxichi la'noommo ግን waannu coyi hasaambanni hee'noommohu beetekiristaanete mittimma daafiraati. Xa techo beetekiristaanete mittimma addi addi ayinati lawishshiishinni መጽሐፍ ቅዱስ kultaata la'neemmo. Addi addi ayinati lawishshiishi yaa መጽሐፍ ቅዱስ mito mito wote mittoricho su'ma gante diwoshshitanno. Qullaawa ayyaana yaate mito wote bubbe xaqqa'mino Yesuusi. Bubbe haqqa milli assitanna la'nanni ikkina bubbe umose illete dila'nanni. Hakko darga bubbeteno qullaawu ayyaani yaano loososi ikkina isi illete dileellanno yaateeti. Mito mito wote daga wayi ledo wayinni lawisiisanna la'neemmo. Hizbe yaate. Techono mittimma kiristaanu mittimma addi addi ayinati su'mi woshshiwotaati la'neemmo. Addi addi ayinati lawishshiishshi woshshiwotaati. Umihu Maganu daga mayyee mayinni lawisiisiyo lawiyo'ne? Umi Pheexiroosi fooliishsho 2 kiiro 9 aana la'neemmo wote ki'ne yaa ki'ne tunsotenni maala'linanni xawaabbira woshshino'neha isi ayirrinye kultinara addi asse doorantinoonni dagaati. Nugusu qeesootaati. Xalala dagaati. Keeraano dagaati. La'e meere doorantinoonni dagaati. Doorantino ilamaati ki'ne. Nugusu dagaati. Qeesootaho ki'ne. Xalala hizbeeti ki'ne. Hatto yaanni woshshanna la'neemmo yaate. Addi ayinati alaamira. Tunsotenni xaggeessi'nanni maala'linanni xawaabbira fultinoonnireeti. Isita xagge kultinara, galatasi kultinara tunsotenni maala'linanni xagga fushshiyo'ne dagaati ki'ne yaate. Beetekiristaane Maganu mineeti, Maganu oosooti yaate. Maganunnite. Maganunnite. Hatto yaa ayite beetekiristaanete yinanni wote mannaho yaate. Aneeti ki'neeti. Maganu mineeti. መጀመሪያ Maganu mineeti. Maganu oosooti. Maganu woxeeti. Kalaqiyonkehu isooti. Dooriyonkehu isooti. Mundeesi woxxiyonkehu isooti. Tunsotenni caabbicho qole woshshiyonkehu isooti. Konni daafira ninke Maganunnireeti yaate. Hatto assineeti wole mulenke nooha la''ate dandiineemmo. Maganu beetti ledooti magansi'nanni hee'noommo beetekiristaane ha'neemmo. Woleno hatto assine la'neemmo wote mittu anni oosooti ninke yaate. Doorammoommo ilamaati, nugusu oosooti, qeesootaho, xalala hizbeeti yawo. Konne xa umi Pheexiroos 2:9 aana yaate. Kuni hiitto assitine la'inayiro dihoommona Maganu dagaati yaamama atoote baararichooti loworichooti heeshshi assine la'nayire dikkino Maganu dagaati yaamama. Anera Ameeriku pirezidaantichaati yinaenkunni isi Maganu ashkarchooti yine woshshiniro lowo jirooti lowo shumateeti. እና ninke badammoommoreeti Maganoho badammoommoreeti. Wolu dassayino ani affeemmo yaate dandiineemmo. Wolunna ninke mitto dikkinoommo Magano ammanno. Wolu ikkaata ikkeemmo anino yaate didandiineemmo. Ninke nugusu oosooti. Nugusu beetto farsho angayo anfayi. Nugusu beetti haafayi doogote farsho agayi harawo, biira agayi harawo, agu mine harawo nugusu beetti. Nugusu beettu sinayite su'misi soorrameyo yaate. Wolete isi maarag. Mannu baalu dassayino maaho ani mannu baxxoommohoni mannu ikki gede ikkeemmo yineemmore dikkino. Wolu xonaa gede, wolu hasaawaa gede, wolu uddiraa gede, wolu heeraa heeshsho gede ani hasirummore ikkeemmo, ani wolu ikkaa gede ikkeemmo yineemmore dino ninke. Ninke addi yaate. Ki'ne addi mannaati, addi dagaati, doorantino dagaati, xalaala dagaati. Hakko iso maayyi ki'ne qeesootaho baalunku Addis Kidaanete baalu qeesootaho. Maganoho shiqinsheemmoti kakkalo noonke yaate. Wole dagara Magano huuccineemmore daganna wole daganna Maganu mereero uurrine cubbaataamo Maganu ledo araarsineemmoreeti ninke yaate. Umonke heeshshi assine la'nammora dihasiisanno. Kunnira kuni mitto assankera hasiisanno. Anino Maganu doorinoeho, atino. Atino ateno Maganu qaali qeesichaho, nugusu beettootino, anino nugusu beettooti. Kuni mitto assankera hasiisanno yaate. Sokka afi'noommoreeti. Kunnira Maganu daga mitto yaate, ninke mitto. Mitto. Mitte sokka noonkereeti. Mitte hexxo noonkereeti. Ha'ne ha'ne iillineemmo dargi mitto. Marrummoro albira mittee hee'neemmoreeti. Kunnira Maganu mini giddo badooshshe worre giwamatenna qarra kayisate dihasiisanno. Xa tenne saate lowo geya garramaari ikkanna la'neemmo. Maganu manni giwameenna raarsinanni wote lowo geya qarra. Maganu afiyokki manna raarsa woyyitawo inda. Ishi diyaanno. Maganu qaale kulle baallo agurre yineenna diagurawo mannu. Magano ammanehonna Magano ammanewokki mereero manna bande afate qarrisaheri. Gibbo nookki beetekiristiyaane dianfayi. Ikkiwa ha'ni baala. Macciishshinanni feeti. Dee'ni roduuwa'ya ninke Maganu oosooti. Maganu oosooti. Xalala ilamaati. Nugusu oosooti. Ninke qeesootaho. Ninke wole daga hee'nammora wole daga gede mimmito kassansayi firdete mine honsammora dihasiisanno. Ninke addireeti. Qarru kalaqamiro nafa tirrayihu dargu no ninkewa. Uminke mimmitu ledo tirreemmo ikkina qarra kalanqeemmore ikkine leellate dihasiisanno. Kena umisi tenneeti yaate Maganu daga tenne labbaate xa Pheexiroosi sokka nabbawummo gede. Paaster Mootichu Maassirohe dancha gede assite xawisoottonkehu Maganu manni daafira wona nabbawitto base yitaahu hakkiinnino suffe Maganoho ragge ikkitinanni gede ርስት ትሆኑ ዘንድ ይታይ suffaawuna ninke Maganoho raggesiiti woxesiiti yaannohu lowo geeshsha hagiirsiisaawonna maalalsiisaawo coye ikkinota atino kayisoottonke Mootichu maassirohe. Maganu daga woyi Maganu manna yaannohunni sae xaano Maganu mini manna the household of God ወይም የእግዚአብሔር ቤተሰብ Maganu mini manna yaanno qaale la'neemmo Maganu qaali giddona Maganu mini manna yaa mayyaate? Ishi wona Maganu manna mayinni lawisiisino gede la'nummo qeesootaho, Nugussate doorantiyo ilamaati baxillesi xaggesi kultara dooran tunsichunni xawo fushshiteyoreeti hattoon la'nummo xa ninke Maganu mineeti. Pheexiroosi 25 ki'ne ሕያዋን ድንጋዮች lubbo afidhino kinnaati kincho mine minnayi wote kinchu waagi kinchu callichisi mittu kinchi baxxe ofollaa wote waaga diafidhino hakko kinchi hakkoye mitto kincho callichosi hidhaawuno dino hirriro saantete aleeni fushshawo shiima saante aleeni kinchu kayi mitteenni gamba yee amadamaa wote kincho kinchu aana worre kincho kinchu aana worre simintote uurrinsayi wote mine ikkawo mitteenni amadamaa wote xa kiristiyaanu mittimma xawise kulateeti Maganu mini kinchu minammo yaate. Lubbote heedhino kinnaati ki'ne dikinchu gedeereetina kincho yaanno lawishsha lubbo afidhino kinchooti coyi'rawo kinchooti yaate. Kinchooti Mooticha Yesuusano kincho yee coyi'ra hiyyawu ድንጋይ dininke aanaati hatti lubbo noona isi ledo amadammummo geeshsha ninkeno lubbo afi'noommoreeti isi ledo hee'noommo daafira hatto ikkeenna xa koye kincho yino qaali maricho kula kincho yinanni wote ikki wote qaangeemmorichi maati kaajjadoho yaate kiristiyaanu kaajjadoho kincho yinanni wote mitturichi ga'a ba'aakkiho rahe uwaakkiho keeshshaho hegereho yaate kincho yaa hattoo kinnaati ki'ne mitteenni gamba yitine Maganu mineeti yaate mitteen gamba kinchu callichisi bande fushshiniro waaga diafidhino kinchu wolu kinchi ledo mitteenni amadamiro simintote usurriro waaga afidhino xa kuni mittimmate ledo konne mitto assahu maati Maganu osonattooti addi wolootu roduuwinkenni baxxine calluwinke ofollinummoro dibiifaanno dibiinfeemmo ninke sokkanke iillishateno dandiineemmo isi misikkire ikkateno dandiineemmo mittee hee'nummoro kayinni ayino xiiwe dikaraanno kinchu callichisi mine ikkate dandaannokki gede kinna mittu kinchi ka'ii mittu ka'ii fuliro minu uurraakki gede kiristiyaanu mittimmano hattoota ikkateeti hasiisawo yaate ku'u ko'ee irkiseennaati uurrineemmo Maganu mine jawaatuno no laafuno no ammanate dinayi haraahuno no wolqa afidhinohu dodayi haraahuno no baalunkunni mittee ikkine jawaatu laafa kaa'lanna ku'u doda egennehu dinayi haraaha irkisanna mitteenni amadamme Maganu mine ikkine hee'neemmo yaate. Hakko mini didiigama hakko mini xintamehu xintisi Yesuusi aanaati. Yesuusi aana xintamino yaate. Yesuusi aana xintamino hakkuyi aana kincho kinchu aana worra kinchu aana worranna mitto mine ikkiyo yaate. Konneeti Maganu mine Maganu daga hatto asseeti kulaahu Maganu qaali. Mitte ikkineemmote Maganu mine ikkineemmo yaate. Xintisi Yesuusa ikkiyo ikkineemmo yaate. Isiwi baxxinummoro kayinni hakko xintiwi baxxinummoro Waaga afi'noommokkire. Koye daa doogote la'nanni kinchi gedeereeti yaate. Wolqano dinonke yaate. Wolqa heedhaankehuno looso loosate dandiineemmohuno Yesuusi ninke ledo ikkahuno mitteenni ikkinummorooti, hatto ikkinummorooti yaate. Na kincho kincho aana worreenna simmintote usurreenna gamba yineemmote mitto mine ikkineemmo, mittu mini manna ikkineemmo yaate. Kunni mini giddo annu no, ama no, roduu no. Hiittoo mineeti? Hattee mittimma diigaahu hee'rate dihasiisanno. Hattee mittimma hattee mittimma giddo eoha baala rodiinke gede assate assine la''ateeti hasiisanno. Hattee mittimma giddo kolishshu yaate dandaanno, biishshu yaate dandaanno, dureessu yaate dandaanno, buxichu yaate dandaanno. Ninke qaale egennewokkihu yaate dandaanno, qaale enke egennehuno yaate dandaanno. Hatte mittimma giddo eohu rodoonke. Baqqa. Rodoonke. Mule'ya ofolleehu betekiristiyaanete ofollineemmo wote rodoo'yaati. Wolewa hareemmo woteno hatte mittimma giddo eohu rodoo'yaati. Miyaaho labbaaho rodoo'yaati. Jawa ikkiro anna'yaati. Hatte mittimma eohu mittu anni calla dino anera. Geerchu baalu anna'yaati. Gudisame. Yesuusa afino. Baalu rodoo'yaati. Rodii roduuwi'ya anehu maaluyi mittu roduu no, mittu rodii no. Lubbote no yaate. Meu roduuwi noohe yiniero miliyoonete roduuwi'ya. Tenne sokka macciishshitinayiri Yesuusa affinoonniri baalu anera roduuwa'yaati. Roduuwa'yaati. Na hatte mittimma giddo annuno amano roduuno meyahu labbaahuno ku'u ko'ee roduu gede Maganu mini mitto mitto hatte mittimma Maganu mini mitto mito mito kayi roduu roduu sayisi'raawoti Yooseefi roduuwaho sayisse hirtino. Yesuusa sayise hirinohu hatte mittimma giddo eoho Yihudi. Mitteete mitte agiho. Dee'ni ninke hattoore ikkate dandiineemmo. Rodoo'yaati. Mito mito roduu eweli yino tenne yinanni hasaambe roduu afiinke roduu yaanno wodaninke rodoo gede asse dilao yaate wole manni. Rodii'ya eweli yineemmote halaale assine la''ate yite hasiisanno. Halaalen halaalinta isi ane rodooti yaate. Dimulla de afuu calla rodoo'yaati yaanni noona rodoo'yaati yaate. Na wole xa koye noori maati? Ninke Maganu mineeti. Kinchu loosamino mineeti. Kinchu kinchu aana ofolle mine ikkaa gede mimmito irkinse Maganu mine ikkinoommoreeti. Paaster Mootichu Baxxe Maassirohe dancha gede assite xawisoottonke. Baxantinoi macciishshaanonke, daa''ataanonke lowo geeshsha atooteho. Di Maganu daga callaate ninkena, callaati ninkena, Maganu mini mannaati yaate. Maganu ledo mittimmanke mini mannimma ikkitinota Maganu qaali xawisaonke yaate. Mararsawo daninni wonano qeesichu kayise agureyonte gede mitu mitu manni dancha mine baxillu noo mine ilame lophate kaayyo afi'rinokkihu hee'ranno. Miteekke annu ama gananna, roduu rodoo miicanna, mini mannimmate daafira dancha ikkitinokki hedo amade lophinohuno hee'rara dandaanno. Kayinnilla Maganu dihattoohona baxillu Maganu, baxillu Anna umosi Amano asse umosi rodoono asse leellishohanna addi rodoo addi anna ikkinota Maganu qaali kulanno. Paaster Mootichu batise maassi'roe. Suffaho xa'mo'ya ikkitawoti Maganu ayyaani mine ወይም መቅደስ asseno ninke lawisiisawo coyi no Maganu qaalina hanni the temple of the Holy Spirit ወይም Maganu ayyaani መቅደስ yaannohu aana shiima xawishsha aattonke. እሺ Phaawuloosi sokka umita Qorontoosira soyino sokka umi Qorontoosi yaate 2 tonaa 2 12 la'nummoro togo yaanno qaale diaffinoonni ki'ne umi'ne Maganu beetekiristiyaane ikkitinoonni Maganu ayyaani galeyo'neta diaffinoyi ayino Maganu beetekiristiyaane diigaahu heeriro hakkoye Maganu diigannosi umosi diigaasi. Koye lowo geeshsha hagiirsiisaarino no masisaarichino no. Hagiirsiisaari qullaawu ayyaani galaawo darga ikka hagiirsiisaaricho. Maganu mine diigaaha hakkoye qullaawu ayyaani galaaha minesi diigaaha Maganu diigannosi yaanno qaali masisaawo qaale. Xaa geeshsha Maganu manna danchu danchurichi lawisiisannaati la'neemmo. Dooranteyo dagaati. Wole daga giddonni Maganu dooriyo dagaati. Maganu doorama hagiirsiisaaricho. Xalala dagaati keeraanote. Xalalaho yaa badaminoho yaate. Konne Matsaaf Qiddusetenne wolu matsaaf gede assine dila'neemmo. Matsaaf Qidduse Qiddus yaanno qaali badaminoho yaate. Addi matsaafaati kuni matsaafi. Addi matsaafa. Mitteenni ofolte kiristiyaanootu Qiddus Qurbaane adhitaawote Maganu maalanna mundee adhitaawote hatti inteemmoti angeemmo woyine badanteyote. Hakku inteemmo hatti inteemmo daabbo badanteyote. Qiddus xalalate yaate. Taruri gede assine dila'neemmo yaate. Beetekiristiyaane badanteyote xalalate. Beetekiristiyaanete daddalate didandiinanni. Daddallanni darga dikkino. Sagale intayi dargano dikkino beetekiristiyaane maalu sagale. Addi guddayira malalanteyote. Magano calla guwisi'nanni dargaati yaate. Qeesootu Maganoho calla badantewore. Hattono ki'ne doorantinoonnireeti. Gedensaa nugussati, gedensaanni nugusoosooti, gedensaa qeesootaho Maganu mineeti. Xa kayinni qullaawu ayyaani galawo beete meqdese ikkitinoonnita diaffinoonni yaate. Beetekiristiyaanete gede mitteenni Maganu beete meqdese beetekiristiyaane. Calli'yaanino Maganu beetekiristiyaaneeti yaate. Addiin. Kunnira wole daga la'anke wote badooshshu leellate hasiisawo. Kuni hakku Maganu Maganu afewoho. Maganu beete meqdese. Maganu beete meqdeseetiro Maganu beete meqdese xurtaakki gede assate. Xurtaakki gede. Ane ayirrinyeho qullaawu ayyaani ane giddo gala yaa. Qullaawu ayyaani galawo mine ikke leella yaa lowo ayirrinyeeti. Qullaawu ayyaani battinowa digala. Qullaawu ayyaani gibbo giwansho noo darga digala deera. Gibbonna giwanshonna ayyaanu mittee dadha. Qullaawu Ayyaani umu baxanoowa digala. Qullaawu Ayyaani galaawu keeru noowa, baxillu noowa, mittimma noowa ayyaanu no yaate. Mittimma nookki darga ayyaanu dino. Na la'aati wole darga daga hinaasate hasiisaa kiristiyaanu mittimma. Ka'a wote doogote horine sa'aawura yaawura Yesuusi yaadinaali Yesuusi yaadinaali yeenna hattee macciishshawo ayino dino. Ayino dino. Ati anewi woyyoottu mayinniiti anni kulie ani ikkeemmo gede ikke ani xoneemmo gede atino xontayi nootto ani umu baxaanchooti atino hattoontilla anewiinni ati woyyootturi maati yitaanke yaate wole daga na daga la'aa wote Maganu beete maqidese ikkinoommori Maganu amali mereeronke leellate hasiisawo yaate. Addere baxxeworicho mittore baxxeworicho la'ate hasiissansa daga ninke aana. Lai kuri baxxewo mannaati, addi mannaati kuni. Maganu amali mereeronsa no yite dhaggeessidha hanni marre la'neemmo yite ninkewa daggawo gede ninkewa qolle goshoonsheemmohu Maganu amali mereeronke leellooti. Mittimma noonke ikkinummoro keeraano ikkate dandiineemmo, xalala daga ikkate dandiineemmo. Mittimma noonke ikkinummoro Maganoho farci'rate dandiineemmo. Gibbo noowa, giwansho noowa, mittimma nookki darga mootichu galate dandaanno. Maganu mine ikkate dandiitatto beetekiristiyaane. Gibbote wo'miteoti. Ku'u ko'oye baxaakkiti, ku'u ko'oye ayirrisaakki beetekiristiyaane. Babbaxxiteyo beetekiristiyaane. Maganu misikkire ikkate, Maganoho farcidhannore ikkate didandiitanno. Wole daga Maganunniwa goshoshate aqimeno dafidhino yaate hattoo beetekiristiyaane. Tenne ummo gedensaanni ati xiqisetahu layikki qaali maati? Hakkoye Maganu mine diigaaha Maganu umosi diigaho yaate. Yitawo hassawe. Maganu mine wona kinchu kinchu aana worreenna minamiwa. Maganu mine diigeemmo ani yaannohu hakkoye Maganu umosi diigaho. Qaalunnino ikko loosisiino ikko Maganu mine diigate wo'naala yaa Maganu sammi yee dila'anno. Maganu mine diiga. Maganu mini giddo, Maganu beetekiristiyaane giddo gibbo wixa, qarra kayisa, raare kayisa, Maganu mine diiga. Qaraaraaricho wixa abbine ku'u ko'e heme wixa. Ani aliidiho yaa ko'e woro assine la'a Maganu mine diigate. Hakkoye Maganu mine diigate qodhe kainoha Maganu sammi yee dila'anno. Baxillu nookkiwa Maganu hee'rasi dandaanno. Baxillu noowa Maganu no yaate. Na Maganu mini babbaxxinoha ikkate dihasiisanno. Badamate dihasiisanno. Mitto ikkinoha ikkate dihasiisanno yaate. Wona yuummo'ne gede kinchu mittichu baxxe fuliro Maganu mine godda'ama. Tenne layikkiu tenne sayikkiu kawi ka'i fulawote hakku mini diuurra togo leqe yaanno ikka yaate. Eweli waaga dafi'no yinannihu dino baalu xaqqamaahu Maganu mine. Kunnira gibbonna giwansho mittimma hooga Maganu mine diiggawo yaate. Mito mito wote aneeti egennoommohu intellectual pride yinanni. Naaxxa aneeti afoommohu Maganu qaale. Ane geeshsha afeehu wolu dino. An disoreemmokki wote. Ani likkete yaanno ayyaani mito mitote tamaarro manni mereerooti hattoori hee'ra. Wolu soraa ikkiin andi soreemmo ikkiyote ani likkete. Hattoo ayyaani Maganunniha mine diigawo daafira agadhate hasiisawo. Maganu mine diigate kainoha kayi Maganu sammi yee la'akki daafira hakkuyira gedensa bushakka daafira la'ate hasiisanno. La'nummohu maati? Maganu beete maqdaseeti ninke yitawote aana. Paaster Mootichu Batse maassirohe dancha gede assiteeti Maganu qaale xawissanni noottonkehu. Lame xa'mo gattawa. Umiti Yesuusi biso yaanno Maganu qaali aana hattoo lawishshino noona hanni konne Kiristoosi biso yaannoha hatto haransite xawisattonke. Lowo geya hagiirsiisaarichooti. Mito mito kuni kubbaa manni dibate kubbaa. Maganu mine. Hagiirreho kubbisiisaansa. La'e ninkeha su'manke kiristiyaana. Doorantiyo dagaati yaamammummo. Nugusu oosooti. Qeesootaho. Xalada dagaati. Maganu umisi woxeeti. Maganu umisi nibrateeti. Ninke yaate. Maganu qaale tenne yaanno. Hakkiichi sa'ne Maganu mineeti. Maganu ninke mereeronke qullaawa ayyaani galawa mineeti. Tenne baala la'ne keeshshinummo gedensaanni xa Yesuusi bisooti yaanno ninke. Yesuusi bisooti. Beete kiristiyaane yaate. Beete kiristiyaane tinaa kincho ikkikki manna Yesuusi bisooti ki'ne. Kunnira laara hasiisawo xa manna kinsayote Yesuusi biso kinsayi hee'noyi yaate. Beete kiristiyaane diingayote Yesuusi biso diingayi hee'noyi yaate. Yesuusi hatto asseeti la'a. Phaawuloosi kiristiyaana shorra shorrawote Yesuusi doogote xaade maara shorratto hizbe'ya dino. Ane umo'ya maara shorrayi. Ane umo'ya maara shorritayi nootto. Ayeti ati? Ati shorritanni noottohu ani Yesuusaati. Ada wole shorra Yesuusa shorrate. Maganu biso kisa iso kisate. Beete kiristiyaane koye Yesuusi bisooti. Hakku bisi Yesuusi bisi hakko bisi umi Yesuusaati. Umoho woroonni addi addi aynati addi addi aynati biso afi'no yaate hatti mannimma. Bisu aana anga no onte onte qubbicho afidhinoti lame anga. Bisu aana lame ille no. Mittu bisi aana maccano no, sanono no, suumeno no, arrawu no, hatto ikka hara lekkano no yaate. Mittu bisi giddo hattoori. Beetekiristiyaane hattoo mitto bisooti. Hakko bisi umi Yesuusaati. Ani angate, ati lekkate, ku'u maccate, ku'u suumete, ku'u sanote. Hakko bisi umu kayinni Yesuusaati. Yesuusi umo ikkiyo bisi giddo mittuchu manchi Yesuusa ammane xammaqamawo. Hakko biso eihu gedensaanni mitto biso ikki yaate wolu ledo. Bisu giddo mittu nafa xaqqamaakkihu dino. Waaga dafi'no yinanni bisi dino bisikki giddo. Koye ontu qubbichino lamenti gamba yitawo ton. Tini kuni shiimiidihu xeiro hakku bisi wo'ma dikkino. Ayeti xa ki'ne giddo kuni mittichu qubbichisi murameenna wi'laakkihu. Fiixu daye xa'maakkihu hakku mittichu qubbichi muramiyo daafira. Silke dowwolle xa'minayikkihu ayeti? Mayra hakku mittichu qubbichi xaqqamaa ikkino daafira umisiha looso afi'no. Kalaqaanchi kalaqiyote xiqime afi'no daafiraati kalaqinohu. Lee dikalaqino, lamala asse dikalaqino, onte kalaqihu mikinaatu no yaate. Cu'minanni woyte ontu gamba yaannote kuni kawaa noo xullo cufaa ku ka'aan seekke cu'maa yaate. Hojjansa addi addi. Xaqqamaakkiri dino. Macca ille sano umi uminsa looso afidhinote. Ani anera uyinoonnihu dargu shiimaho, illete kageeshshi darga uyine anera uyinoonnieti silxaane shiimate yite macca hanqituro, hanqite ani xa xaani jammare ko bisi giddo mitte deereemmate fulte hadhuro iseeti ba'aati. Hakko bisino godda'ama. Hattoortino bisu mereero. Loosonsalla loossa. Macca maccate looso loossa, ille illete looso loossa. Hakko bisira illeno hasiissaasi, maccano hasiissaasi, sanono suumeno hasiissaasi yaate. Ille hogguro la'a diheedhanno. Ille dimacciishshitanno, illete loosi macciishsha dikkino. Maccate loosi la'a dikkino. Arrawu loosi su'nisira dikkino. Sanote su'nisira. Na hakko bisi hattooho yaate. Addi addi aynati elto afi'no bisooti Maganu mine. Mittu zammara egenneho, mittu sabbaka egenneho, mittu salote assa egenneho, mittu aa kaa'la egenneho. Addi addi aynati elto afi'nohu Maganu mine noo manni yaate. Hakko hakko bisinni fulle ha'niro meessaati godda'ammayi fule harihu roore godda'amaahu yaate. Umi Qorontoosira tonaa lameteeti tenne anfeemmo. Xa yuummota noo gedee anfeemmohu umi Qorontoosi giddo ikkino daafira hakkoye xa qaalunni joommo daafira ani danabbaeemmona. Umi Qorontoosi 12 kiirono 12te jammarte goofimarchu noo geeshsha la'iniro mittu bisi daafiraati coyi'raa. Hakku mittu bisi comaate xinqatetenni iti mitto biso ikkinohu yaate. Wayi cuuama ayyaanu cuuama ledo mittee hadhaati. Ayyaanu hakko ayyaanaati mitto assaahu. Ayyaanu nookkiha mittimma dino. Mitto assaahu Maganu ayyaana. Na Qullaawu ayyaaninni beetekiristaane Kiristoosi ledo mitto ikkitanno. Mitto biso ikkitanno. Hakkuyi bisi giddo Ayihudaawenna Girike dino, Girikete mannaatinna Ayihudi noo yaate. Bashsho tennenko hasaambayi keeshshinummo gede Ayihudootunna Girikootu mittee dittawo horo. Girikoota calla ikkikki Ayihudootu wole daga ledo mittee diofoltawo. Ku'u ofolliyo barcimira ku'u diofollo. Ayihudootu wole daga mishshawo daafira ninke Maganu dagaati, Maganuwa shinqoommoreeti, wole daga xeertidhinoreeti yite heddawo daafira horo dihendayirichooti. Ayihudootunna wole daga mittee ita, Ahizaabe mittee ita. Mittee ofolla. Dihendayirichooti. Xa kayinni Maganu biso ikkitu gedensaanni Ayihudootuno wole dagano Maganu biso ikkitu gedensaanni mereeronsa dino badooshshu. Dino. Ati ilamakki maati yine xa'minay? Ilama hige mannu mannu ilamino daafira xa'miniro qarra afi'no yaa ikkikki ilamasi daafira dimallaanday. Maganu mine hattoori dino. Ilamasi daafira dimallaanday. Addi assine dila'nay. Hakko noo manni baalu mitto biso ikkihu baalu taaloho yaate. Hiitte gare dangoho ilamasi maati yinayiri dino hakko bisi giddo. Baalu xaqqamaaholla. Ninke qaale coyi'rate coyi'ra hoogate dandaanno. Qaalenke coyi'ra hooga hasi'ri faranjicha nafa ikko Itophiyaa agurranna rodoonke. Hakkuyi gedensaanni borojjichu dino, wolawichuno dino yaa. Mitto manna. Baalu mitteenni Maganu borojjeeti. Biso ikkiya hakko bisi mitto biso ikki. Xa kuni qubbichi mittu xiwamaa wote qubbichu xiwaminoe dinayi. Ani xiwamoommooti. Xa'minirooti xa'meenna mamaati xiwaahehu umo lekkati angati mamaati rooti qubbichu xiwama ayi xissiyo ellen. Xissiyoe. Ani xiwamoommo. Kuni qubbichi xiwami wote ani xiwamoommo mi'ye. Hakku qubbichi xiwame hee'reenna ani keeru gale dafeemmo. Woluno mittee xiwamaa yaate. Kuni qubbichi xiwame hee'reenna wolu bisi hagiidhate dandaanno. Konneeti yaate. Woluri coyi'rate hasi'reemmohu maati? Ko bisi daafira kunni bisi giddo xaqqamaakkihu mittuno dino. Xa lede coyi'reemmoti iseeti. Ille calla dikkitino xaqqantaate ikkiyote ille aliidita ikkitino gede assine la'nayihu ise calla dikkitino xaqqantaate. Bisu baalu ille calla ikkoommero hee'ne dianfanni. Ille calla dikkitino xaqqantaate. Maccano arrawuno sano tuume lekka baala xaqqantaate yaate. Minshayi bisi dino, hasi'nayikki bisi dino. Baalunkunni mitteenni mitto assine la'nayireeti yaate. Ani kunni bisiwiinni mittee dikkeema agure reemmo yaanno bisi dino. Reyina geeshsha hakku bisi mitteenni. Dingatete anfikkinni muramiro baxxiro wi'linayi xissiisi'nayi bisu baalu xiwama. Kunnira Maganu mini manni giddo noo mittimma bisu aana noo mittimma gedeete yaate. Paaster Mootichu maassirohe dancha gede assite tenne mittu bisi giddo noo mittimma xawisoottonkehu Maganoho bayiru galati iillosi. Kowiicho mitto coye yee sa''a hasi'reemmohu mittu bisi giddo addi addi bissa addi addi billitubba noonte gede Maganu mineno noo manni mitto ikke hee'renni batinyimmano diversity woyim bizuhinneti yineemmorichi noota na hakkuno dancha ikkinota gimbayiha minshayiha ikkikki naandayihanna dancha gede assine amande lophotenna hagiirrimmate horonsira hasiissanno ikkinota la'neemmo. Mittimmate Maganu mine yineemmo woyite mannu baalu mittu hedo afi'rinoha, mannu baalu mitto coye mittu manchi la'a gede asse la'aha ikka hoogara dandaannota la'neemmo. Hatto ikkara dandaannohu faabrikaho loonsoyi saamuna calla. Baalunku coyi mitto ikkara dandaanno. Kayinnilla manna ikki geeshsha umisi hedo heedhaasi, umisi lophiyo gari hee'rawo, afiyo coyi, afiyokkihu coyi hee'rara dandawo. Hakko daafo addi addi mannano ikkine hee'ne addi addi mannimmano heedheennanke hedoteyinna mixotey kayi mitto manna ikkinoommota buuxa hasiissannonke yaate. Gumulu xa'mo'ya ikkitaahu gereewonna allaalaancho yaanno lawishshino Maganu manni lawishshiishaminota la'neemmona hanni konne gereewonna allaalaancho yaanno coyeno hatto xawisattonke paaster. Yohaannisi Wongeela tonnikki fooliishsho kiiro mittete jammarte tonaa mittu geeshsha nooha la'nanni wote gereewunna allaalaanchu daafiraati la'neemmohu. Wona Maganu beete maqdaseeti yininke mitto Yesuusi bisooti yininke xa kayinni gereewoho yaannanke la'neemmo. Gereewoho. Kiristiyaanu gereewoho maaraati kiristiyaana harrichoho yaa hoogiyo mikinaati. Ki'ne harre'yaati diyaanno, ki'ne gereewo'yaati yaanno. Harrete amali gedeere dikkiyo kiristiyaanu amali mimmito kakkadaaha dikkiyo. Kiristiyaanu ki'ne manchaame'yaati yee ditsaafamino. Kiristiyaanu amali manchaamenniha gedeeha dikkiyo. Manchaame hayishshineenna doogote affine manchaame hayishshitine gaawe uddisiissine woy bolaale qodhisiissine karavaata abbitine koye televizhiine fantiniro hakku isera diseyanno. Amalisera ledo mittee dara manchaame sabba baxxa kalaqamise qoshaasharicho baxxa. Mite ikkitine waalcho fantiniro kubbite sabbise aana gongo'mitanna anfaa yaate. Manchaamenna sabba badate dandiinanni. Mittee sabbu ledo amadanteyote yaate. Dimanchaamete ikkitine. Xa ninkewa worba ikkiro mancho doobbiichoho ki'nina doobbiichuno wolqasinni wole itayi iti doobbiicho ikkeera. Wolqa afidhinokkiri itanni. Hinkosi wole itate kalaqanteyote, maala itate kalaqanteyota xankaara hinko afidhino. Ki'ne hattoore dikkitino. Ki'ne gereewo'yaati. Gereewo'yaati. Gereewu mereero gonxe diyaandayi. Kuni gerechi goddaasa ikkanni diyaandayi. Qaaqqu shiinqa qaaqqo nafa gereechu mereero gereewu mereero ofolliro hakku gereewu qase shaakka qaaqqo yine diyaandayi. Gereewu manna digoddaasa. Wole dagga dagge kiristiyaanu mereero ofolte yaaddaa mikinaati mittuno rodoowinsa mereero ofolteyo gede assite la'ate hasiissaansa. Wolewa mannu hasirita ikkona kiristiyaanu kayinni ku'u ko'oye goddaasate dihasiisawo. Ku'u ko'oye goddaasiro gerecho ikkikki harrichu gede ikki yaate ku'u ko'oye kadayino yaate. Gerecho ikka agure doobbichu gede ku'u ko'oye itano yaate amboomi gede. Ki'ne goto yaate ki'ne gereewo. Kiristiyaanu gotoona kiristiyaanu gereewo. Mimmito ditaawo gotu gede. Mereeronsa daye ofollihano ditaawo kiristiyaanu gotu gede. Wole dikisa. Kiristiyaanu gereewo yaa. Ki'ne gereewo yaa. Gereewu gedeere ikkineemmore wole goddaanseemmokkire. Gereewu wole goddaasa calla ikkikki umonsa nafa agadhe didandaanno. Ikki wote alaalaanchinsawiinniiti mitore agadhawo. Ninke gereewoho haranchu isi allaalaanchonke. Allaalaanchu danchu allaalaanchi gereewisira sagale aanno usooti. Waa hayikkisaa usooti. Gereewose agaraahu allaalaancho huxxa ikke. Allaalaanchu mito mitowa waalchoho goxaawo. Waalchoho goxaawo mikinaati miteekke gereewo itawo wolu gaxigali dayiro hakku gaxigali ledo sharrame gatisaraati gereewo yaa. Gereewo agure xooqa. Gereewisira lubbosi yaa allaalaanchu. Gereewosi su'masi su'minsa egenneo. Xibbe gerecho afiro lame xibbe gerecho afidhino gereewosi umisi seekke egenneo allaalaanchu. Danchu allaalaanchi yaa. Gereewisira lubbosi sayise aanno yaanno. Maganu qaali danchu allaalaanchi yaa. Miteekke gereewisi hiiqqamiro sissawo danchu allaalaanchi. Sissawo. Dinaaha shiinqa gerecho dinaaha wilii'licho umisi aana duqqisera. Wona mayra hiiqqamu ati? Laadhe adara adiyan. Uwe hiiqqamuha hanqafe massawo yaate. Lekkasi hiiqqantewota sissa. Gereewisi daafira assaawa goxewo waye. Yesuusi allaalaancho ninke gereewo. Mittu allaalaanchi oosooti. Kunino mittu assankera hasiisanno. Mittu allaalaanchi gereewooti ninke. Maganu wolqa. Kunnira roduuwa'ya gereewu wole goddasaakki gede ninkeno hattoore gereewo leellino. Ninke mereero daye ofollihu mamiichi dayino ofollo goxewa here yaadate dihasiisanno. Kuni manni goddaasa ikka yee yaadate dihasiisanno. Mayira gereewu mereero ofolliho. Maganu manni mereero ofolliho. Bisinke gede assineeti la''ate hasiisanno. Bisosi goddaasahu ayino dino. Bushu manchi nafa, Magano afinokki manchi nafa umisi biso digoddaasa, dimura. Umisi biso nafa cohote di umisi biso agadhaakki ayino bisonkeeti wolu manni. Yesuusi bisooti, ninke bisooti. Tenne illee la'nammora Maganu kaa'lonke. Wole. Paaster Mootichu Basse Maassirohe Maganu qaali giddo Maganu daga daafira noo addi addi lawishshubba danchu daniiti shiqishoottonkehu. Baxantinoi macciishshaanonkenna daa''ataanonke lowo hagiirreeti, lowo ayirrinyeeti. Maganu anenna ki'ne togoo lawishshinni lawisiise woshshasi. Isi ayirrisino ayirrinyinni, isi lawisiisino lawishshinni hee'ne isira ayirrinye wolootahonna ninkera atoote ikkinammora Mootichu kaa'lonke. Gumulote noo lawishshi aana lame coye wore sa''a hasi'reemmohu gereewonna allaalaancho yaannohu aana mittu gereewunna allaalaanote mereero noo coyi maati? Gereewu allaalaanchinsa huuro egennino, allaalaanchinsa qaale seekke afino. Hakko daafo ninkeno halaalinta Maganu gereewo ikkinoommoro Maganu huuro, Maganu hedo, Maganu qaale seekkine anfammoranna isi hedo harunsinammora hasiisawo yaate. Gereewu allaalaanchinsa yaannota ikka hoogiro, allaalaanchinsa massagino widira hige ha'rakkiha ikkiro lowo geya qarru giddo noota baalunku anfoommo yaate. Wona paasteri kayisinkente gede ninke di Maganu gereewo callahona qeesootahono yee woshshaanke Maganu qaali. Hakko daafo allaalaanchimmate loosono Maganu qaali aannonketa la'neemmo. Ninke Maganu gereewo ikkine hee'ne ninke woroo noorira maa'nuullinkera maa'nuulle diru ikkara dandawo, maa'nuulle ayyaanaame heeshsho ikkara dandawo, massangammora kaa'linammora allaalaanchimmate qeechino ninke la'ahu noota Maganu qaali kulanke yaate. Mootichu baalante maassameho ikko daggawo lamalara Maganu fajjo ikkiro Maganu mini giddo kibbi yaa ka'aa woyite gibbo ka'aa woyite ma assa hasiissaaronna hakku qarqarira noo hedo kayinseemmoha ikkawo. Hakka geeshsha techo xiinxallonke gudate ane ledo Magano galanno. Mootichankenna Annanke oottonke kaayyo daafira Yesuusinni mitto ikkate daafira xiinxallinammoha kaa'loottonkehura galaxxineemmo. Annankenna Mootichanke addi addi lawishshi woshshoottonke, addi addi lawishshinni xawisoottonke, hakko lawishsha ikkine leellinammora kaa'linke. Annankenna Mootichanke, daganke, gobbanke, baattonke la''attora, qarru noowa qarra tirattora, xibbu noowa hurre, Hude noowa sagale, ate afa hooga noowa ate afa assattora, ninkeno tennera ate horonsi'rattora, ate anga ate lekka ikkine soqqamammora kaa'lattonkera huucci'neemmo. Galaxxineemmohe, addi assite macciishshanonke daa''atanonke maassi'rattora, anna'yanna mooticha'ya tenne xiinxallonni baalunku ate afate lophinammora kaa'lattonkera huucci'neemmohe, galaxxineemmohe mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Mootichu maassi'ro'ne keerunni. Yesus tullicho uurre waalchokki gangananna urosi macciishshite baanittos roe auna ati badde afottoya nugusu itaurosi waalchokki gangananna megge faanittos ወይስኒ ግበና አጉረ ዱባራይጊ ካቻኪ መገዳይ አፎቶሮአልኒ ቃጊ ኢየሱስ ኖ ለዶኪ ኢየሱስ ኖ ሚነኪ ኢየሱስ ኖ ቃየኪ አነ ላይሪ ሾኪ ላይሪ ሾኪ።